tweṭṭuft: "Ay a yemma, anta lbanka-agi i tukreḍ? Anisa i m-d-yekka lxir-agi?" Terra-yas-id twerǧeǧǧit: "Ama nniɣ-am yella zzher, sik yella zzher." Tenna-yas tweṭṭuft: "Smeḥs-iyi-d, ma yella win tukreḍ neɣ win tɛerraḍ, ur ttkel ara fell-i ad kem-ṣṣreɣ." Tenna-yas twerǧeǧǧit: "Rju tura ar n-awḍeɣ imir." Terra-yas tweṭṭuft: "Nniɣ-am, ma yella kra n tedyant i txedmeḍ, ur lliɣ d tameddakelt-inem, ur kem-ssineɣ, ur yi-tessineḍ. Mačči tuǧǧla ad rnuɣ lhemm leḥbus." Tenna-yas twerǧeǧǧit: "Aha, berka-yi, ah, ur sǧuǧǧum ara fell-i. Eǧǧ-iyi tura ad m-d-iniɣ acu i yellan imir." Tenna-yas tweṭṭuft: "Ruḥ, sselɣ-am-in, arwi-tt-id." Tenna-yas twerǧeǧǧit: "Ihi lexrif-nni iɛeddan akken, uqmeɣ-as tameɣra dihin di Tizi n Terga, nniɣ-as d tagi i d taneggarut uqbel ad nerfed tibalizin ad nruḥ. Imi i fukkeɣ, iqerreb-d yiwen akken ar ɣur-i, yernu yettbin yesɛa-ten, yersa bien. Yenna-yi-d belli yehwa-yas ṣṣut-inu. Yenna-yi-d ṣṣut-inem d taɣect-im ack-iten, ttekksen lxiq i wulawen." Tenna-yas tweṭṭuft: "Amek? Yenna-yam ṣṣut-inem yelha?" Tenna-yas twerǧeǧǧit: "S yixef-im ara akka i d-yenna." Tenna-yas tweṭṭuft: "Kemmini ad s-tiniḍ d ajaɣiɣ, d tagerfa-nni mi ara tettɛeggiḍ. Yehwa-yas kan, yenna-yam-id, yehwa-yas ṣṣut-inem. Ihi wagi, swa yemmut lḥess deg wul-is, neɣ iɛuẓẓeg maḍi." Tenna-yas twerǧeǧǧit: "Eǧǧ-iyi kan tura ad m-d-kemmleɣ, mazal ur fukkeɣ ara. Ihi yenna-yi-d belli cennuɣ bien, nniɣ-as d acu-k, yenna-yi-d d aprédiktur." Tenna-yas tweṭṭuft: "D acu-t?" Terra-yas-id twerǧeǧǧit: "D aprédiktur, win akken i d-issuffuɣen ikasiḍen." Tenna-yas tweṭṭuft: "Ah, d aproduktur a ṭṭneh! Kemmini d aclax i d-tcelxeḍ ismawen-agi n trumit ɣer teqbaylit." Tenna-yas twerǧeǧǧit: "D aprédiktur neɣ d directeur neɣ d docteur, kif kif-iten akk, yiwet yemma-tsen merra. Yernu nekk, teẓriḍ, tarumit-agi cwiya kan. I tazwara imi i d-yenna akken d aprédiktur, nekk nniɣ-as d docteur, nniɣ-as tura acu n uprusi-agi ara yexdem i ṣṣeḥḥa-inu diɣen-tik. Ihi, newwi-d awal, yenna-yi-d ar taggara-nni, yenna-d ad kem-ɛawneɣ ad d-tessufɣeḍ ikasiḍen." Tenna-yas tweṭṭuft: "Amek? Ad d-tessufɣeḍ ikasiḍen? A yemma, ilul-d lɛar neḥḍer-as. Kemmini ad s-tiniḍ d ṣṣut-nni umesmar ɣef lḥerya, neɣ ɣef uzengiw, ad truḥeḍ ad d-tessufɣeḍ ikasiḍen?" Tenna-yas twerǧeǧǧit: "Ih, kemmini ur teẓriḍ ara tura. Akken sent-iqqar akken Ɛli, a tura nnulfant-d tmacinin. Ṣṣut-inem xas diri-t, ad yifif amzun s uɣerbal. S tinna imi qqaren akkenni la voix électrique." Tenna-yas tweṭṭuft: "Amek?" Terra-yas-id twerǧeǧǧit: "La voix électrique, taṣenɛunt-nni i d-issuffuɣen akken ṣṣut d arqaq." Tenna-yas tweṭṭuft: "D la voix électronique tinna a ṭṭneh." Tenna-yas twerǧeǧǧit: "Anda nḥerwa nekkini, ma bɣan semmin-as la voix chimérique." Tenna-yas tweṭṭuft: "Ad yeḥzen inaṣliyen d igudar. A yemma, a yemma. Asmi ara d-mlileɣ Mennad, ad as-iniɣ: susem kan, susem. Zzem imi-k ay afennan, yiwen ur yebɣa ad k-yessel. Ikkes-ak nnuba ufeɣnan, ma d kečč err i wul-ik ssnasel." Tenna-yas twerǧeǧǧit: "Acu yessen akka diɣen Mennad kemmini? Yettawi-yaɣ-d timucuha n wacḥal n leqrun ayagi ɣer deffir. Anwa tebɣiḍ ad as-yessel? A tura, ddu d uḍar-im." Tenna-yas tweṭṭuft: "Akka, imi d Mennad ixuṣ, ad neǧǧ igerfiwen ad ṣellin ɣef zzher-nneɣ. Ḥadret kan, mi tettazzalem ɣer tmusniwin n wiyiḍ, ad tenderkalem, ad teɣlim ɣef igennuren-nwen, imir ur wen-d-tettṣiḥ lpari, ur tettafem amkan di tizi." Tenna-yas twerǧeǧǧit: "Teẓriḍ ansa i d-wwḍeɣ iḍelli neɣ xaṭi?" Tenna-yas tweṭṭuft: "Ama tkemmleḍ-tt akkagi ad d-tiniḍ deg uxxam n Ṛebbi i d-teqqleḍ." Tenna-yas twerǧeǧǧit: "Awer s-yehnan, yecqa-yi uxxam n Ṛebbi nekkini. Teẓriḍ anisa i d-wwḍeɣ nekkini?" Tenna-yas tweṭṭuft: "Anisa?" Tenna-yas twerǧeǧǧit: "Ebba ihi, iḍelli tameddit i d-wwḍeɣ si lpari m leqwas." Tenna-yas tweṭṭuft: "Kemmini truḥeḍ ad teskɛreḍ fell-i tameddit-agi. Llan wid ifehmen, ḥercen, qefzen, cebḥen, ur d-ufan ara lviza, ggumayen ɣer Fransa, kemmini terwiḍ alluy d uṣubbu." Tenna-yas twerǧeǧǧit: "Nniɣ-am d aprédiktur-nni i d-yennan ad s'occuper s kullec, dɣa yessukipi s kullec. Nekkini acu ara xemmeɣ? Ǧǧiɣ-as akk timsal-nni, yettelha-d yid-sent. Ssmana, ssmana isewjed-iyi-d lviza. Wwḍeɣ ɣer Lpari ɣef yiman-iw, suffɣeɣ-d sin ikasiḍen ɣef ubrid. Tura ma d timeɣriwin ur d-ḥettbeɣ ara acḥal n yiwet." Tenna-yas tweṭṭuft: "Kemmini? Kemmini, kemmini ruḥen-d am sellen tcennuḍ di Fransa. Leqbayel-agi di Fransa sellen i tmital-im? Tenna-yas Twerǧeǧǧit: A tɣileḍ ɛni dɣa d ṣṣeḥ Leqbayel-agi d nutni i d nutni? Yernu wigi yettinigen akka ɣer tmura-agi medden, kkes-d 10% i yesselmaden ciṭuḥ-agi n trugza n teqbaylit i warraw-nsen. Ih, ini-yi-d anwa ass-agi i yesselmaden taqbaylit-agi i warraw-nsen? Ya Rebbi, ad k-im-d-nniɣ akka, 10%. Akka yernu zeɛma nettzuxxu nebɣa ad nexdem taqbaylit. Ahbuh! Tenna-yas tweṭṭuft: Nniɣ-am wehmeɣ amek i d-tufiḍ win i m-yesmeḥsisen i kemmini. Akka, nniɣ-am i d tidet, iggugem ufennan, dayen ur d as-nsell, isluǧǧum fell-aneɣ ufeɣnen, yerra i wul snasel. Tenna-yas Twerǧeǧǧit: Teẓriḍ atmaten-agi-nnem Leqbayel, nekkini ufiɣ-d anda i sen-teɣli timiṭ. In-asen kan kunwi d Imaziren, acki-ken, tifem Iɛraben, nutni diri-ten, rnu-yasen-d belli jedd-nsen d Masinisa, xal-nsen d Jugurṭa, in-asen diɣen i kunwi acki-ken, cuf-asen aqendur s wedrar-nni n Ǧerǧer d JSK, rnu rfed-asen-d aferciḍ-nni Imaziren i s-ittzuxxun akken, dɣa dayen, ad d-ɣlin ɣer ccḍeḥ abrid. Ad s-yaxef imar d imenɣi i ttnaɣen akken ad d-kecmen ay iwali. Tenna-yas tweṭṭuft: A ziɣ d ṣṣeḥ, akken i s-qqaren akken imenza, tamurt iderɣalen, bu yiwet tiṭ netta i d agellid. Ad yerḥem Rebbi Ɛebdelqader Ɛellula i s-yennan: Allah yesṭer, bladna raḥet, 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 raḥet. Tenna-yas Twerǧeǧǧit: Akka, af imengar i yeɛmer ssuq, d acu i tebɣiḍ ad txedmeḍ? Tenna-yas tweṭṭuft: Arju, arju, normalement mačči akka i tella tḥekkayt-agi. Tenna-yas Twerǧeǧǧit: Xeǧǧer-itt kan, nekkini ad s-d-ḥkuɣ tidet, nettat ad yi-tettawi ɣer tmucuha n at laxert. Tenna-yas tweṭṭuft: Ih, nniɣ-as, mačči akkagi i tella, mačči akkagi i tt-yura bab-is tmacahut-agi. Terra-yas-id Twerǧeǧǧit: Xeǧǧer-itt kan, mazal-ikem d nniya ziɣen kemmini. Aql-aɣ di lqern wis 21. Tenna-yas tweṭṭuft: Nniɣ-as, ad d-truḥeḍ ɣur-i am tmeɣbunt, if i iɛedda lḥif, iwet-ikem laẓ, ad yi-d-tiniḍ efk-iyi-d ad ččeɣ, après nekkini. Tegzem-as-id Twerǧeǧǧit, terra-yas-id: Arju, ɛṭi-kem ṣṣeḥḥa. Acu kan a weltma, ur yi-wwiḍ ara wafus akken am in-ssutreɣ aɛwin. Yefka-yi Rebbi lxir, lḥemdullah, ad t-cekkreɣ, lfeḍl-ines meqqer.